Huli sa mainit na panahon, padagos na naglalangkaw ang demand kan publiko sa paggamit ng kuryente. Kasabay kayan ang piglalaumang paglangkaw kan taripa kan kuryente sa mga masunod na bulan, huli sa paghiruman kan power rate kan Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Dugang na detalye sa report na ini. Maabot sa 3,500 pesos ang bill sa kuryente ni Nanay Marcelina kan Pili Camarines Sur kanakaaging bulan. Alagad ngunyan, nahadit siya sa posibleng aumento sa iyang electric bill, huli man sa nakatalaang paglangkaw kan taripa kan kuryente sa mga masunod na bulan. Siyempre, kami, mahirapan. Oo, kasi po. Kasi mataas na ang sabi niyo, taripa. Hindi ko alam kung paano gagawin. Siyempre, kailangan din ang kuryente. Paano bang paraan? Ang residente man na si Leo, imbes na magtinir sa laugan harong, sa luwas na sana nagpapaduros tanganing dain na magamit panin electric fan. Sana din na maglangkaw. Nakaminus-minus man lamang sa gastusan. Sigun sa Camarines Sur Electric Cooperative 2, dakula ang posibilidad kan paglangkaw kan taripa kan kuryente sa masunod na bulan, huli man sa naglalangkaw na power rate kan Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Inihuli man sa nagninipis na supply kan kuryente na darakan halangkaw na demand huli sa mainit na panahon. Dugang pa kan kooperatiba, en kasong magdagos-dagos ang mainit na panahon, posible man subot ining magresulta sa unscheduled power interruptions na darakan automatic load dropping. Data po kontrolado ang magiging presyohan sa masunod na mga aldaw kaining binabakalta sa WESM. Dahil sangunan po kaya talagang dakula pa si Tiguko ata sa WESM. Nakadepende man po girarayan sa magiging demand kan sa tuyang mga member consumer owners. Kung kaya apilakan kooperatiba sa mga konsumidor, maging praktikal sa paggamit ng kuryente, tanganing dawa papaano, mabawasan ang demand kainingon niya na tig-init. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.